Sağlıq saqlav naziriniñ vazifesini vaqtınca icra etken Ulâna Suprunıñ işten uzaqlaştırılması tibbiyet islâatınıñ toqtatıluvına ve böylece memleketni kerige qaytarmağa ıntıluvlar. Bu aqta ükümetniñ oturışında Ukraina baş naziri dedi Volodımır Groysman nezaret etilgen şirketler yardımı ile ilâclar teslimatı planlarınıñ yoq etilüvi ve Er kes ala bilgen ilâclar programmasınıñ areketke ketirilüvi Suprun taqımınıñ muvafaqiyetleri olğanını bildirdi. Köremiz ki, memleketimizni, bizni keri qaytarmağa ıntıluvlar bar. Bu tibbiyet islâatı içün nevbetteki telükedir. Bu saada deñişmeler yol bermemek içün er türlü usullar ve imkânlar qullanıla. Qayd etmek isteyim ki, on yıl içinde bu saada deñişmeler yapmaq içün kimse öz başına mesüliyet almağan edi.